Ia, whaatalo whātu swafa manu malo tātou ni Jesu Kiriso. Nei vai no le aso. O le tātou launga nei swafa tamā le alo ma le ngā pa ia. Ai se o tātou te talo. O mātou tua na le mai na ua fio. Na upu folfola lo mātou lia i alo ma le mana. A wa o oi ana le upu lo mātou lia. Mātou te talo. Whaamania ia mwhai ona whaamulongo. Lātou mwhai ona mai mo mai. Mātou te talo. Ia whaamanuia tele oilo mātou matai. Ia a mata lau fio whaawau se whaamai ina o lawi inga o na o Yesu. Amene ma amene. O le ta iala po le urutala o le tātou a veai po le whiau le leias. E whapea. E matautia le tō manu malo Yesu. E matautia le tō manu malo Yesu. Le tusi lava ia mua a konito mta ko sfuma lima. Alfa yu po lima sfuma fama lima sfuma lima e whapea. O wha umatia le oti le manu malo. Le otie o fea o yelo manu malo. Le otie o fea o yelo tui. Ava vai ipe o se declaration le o se whala uloa le. O le manu malo le toitu mai o le ri o Jesu Kristo. Pe o le oti le sa avea ma se sa whapea na whamatau mai. Pita iane la, o le ua alanga ina le manu malo, e le li o Jesu Kiriso mwhapea mai. Whamai whaumatia le oti le manu malo. Whea ea o iei lo tui, whea ea o iei lo manu malo. E lima mea e fia whasoa tua ia oi le nei vaenga raso. Mea mua ina o toi tū manu malo le li o Jesu Kiriso. E le to iei ase mea sa tutoi fofuanga le tu. O whamahea i fofuanga le tua e ala ia Jesu Kiriso. Ai, o vaenga ia lima e whapea memo mua, o mea se manu lava e tutupu pe ana le toi tū mai le li o Jesu Kiriso. Lona lua, o tātou mau le ola ma le mana, ona le toi tū manu malo o Jesu. Lona tolu, o le toi tū manu malo o Jesu. E whaalau loa ai le to i lau popo ti apon. Lona wha, o le toi tū manu malo Jesu. Wa tafi e sea mea na tutupu i ate oi maa. Me lona lima, o le toi tū manu malo o Jesu. Wa whaelo ai o ia lava o le atua soifu. Ia ele whaso atu i vahenga i e lima. Sa ese se rungali i ta fausa o i Israel. Nau tu le baenga le mata ia. Le mana ia tele o le tu Israel. E te wo so le mai o ina. Mama liwa. Ona fapere o e samlang fatas. A pe a te wi e nei lu to tu. Ai fa mai a opotina le heu tele mana o te nei aus i Israel lu so to lu. Te mna ai to ave le men ma mai ai. E tan mai ai so to lu. No se le ale pe ia sa mafu anga. Wala ia na e ave lon to lu le tele o tupu la fa pento e fa. Ya wala la fa pena be se mai o Israel tino sono to. A te malanga mai no sa fa pen fa malanga to. Ai fa peta la tina. Pa ai. O le nu nei. Sa o fa longo ia. E fai mato tu o tangata na feuti. O nele mana o lo tu e to ola me lo to. Fai ase sa wal to ina ia te. E te lo oe. Al to tu le Jesu Kiriso. E le ai. O le to tu o manu malo. E le fefe se. E na fa fita ile tu. Wa o fa o mai fo fuanga le tu. Au me se manu e le to nu pe le tsupu. Pe ana fa pe e le to tu mai Jesu Kiriso. O le momol tu sia kolnito mta po sulima. Al fai po sfuma tolu se o to sfuma val. E fa pea. Ai a fai ele se to tu mai o e woti. Po o le to fa tuina mai Kiriso. A fai fo o le to fa tuina mai Kiriso. Po o fa le o ngala ma to tala. O fa le o nga fo lo o to fa tu tu. Fa mai wa ave fo I ma to. Ma moli mau pepelo. Ia le atua, a wa mori maui mātou le atua, na ia to e wha atuina mai lava Kiriso. O le na le to e wha atuina o ia, pe a whai e moi le to e tutu mai o e woti, a wa a whai e le to e tutu mai e woti, po o le to e wha atuina mai fo Kiriso.
a fai foi o le to fatuina Keriso o fale a ngalo o to fatu tua o no fo sala be o to o vaenga ia se manu ele tau no u pe ana fa pele to tu mai Yesu Keriso o le memo mua se manu a tupu se manu ele to tu mai na ia woti mana tu o le ele tato fatu tua ma tato fa mo ola tato to e filo e mo tato uspele o tamama fana pe a matu le otile nei Ela fa mai ai, ana fa pe le to tu mai Yesu. Se manula e le to tu mai oti. O le memo mole se manua o ye. Ana fa pe le to tu mai Yesu ke bis. Melo na lua, ele fa upo se fulu mal fa mai. Se manua fa le au ngala tatu talaina. Fa nue mai mau tatu wola mai mau tupe. Mai mau tatu soifua au unga ele tua. Pena fa pe ele to tu mai ke wiso. Se manu o fa le nga le tatou tala inga fai nei o fai pulava le su mal fa mai se manufo ya e fa le nga mal tatou fatu fa no o tatou fatu tu wana o se fatu tu matea wana se fatu tu e le se tau nunga e le se fa mo pe ana le to tu mai ke wiso se manufo wa ave tatou mai mo li mau pe pelo fai po suma lima wa ave fo I matou mo li mau pe pelo ya le tua wa o mato mo ni mau watu ile atua wa o mo li mau I matou ile atua na yeto e fatu wina mai Keriso lona winga e ave tatou ma tangata pelo I lumo tangata pe fa pe e alu le tatou mau e le to e fatu wina mai Keriso ma me lona lima e fa pe se manua e no fo sala tatou il polonga me langsa fai po suma fitu fai mai a fai fo I wole to e fatu wina Keriso wa fa le nga ina lo to fatu tua o nofo sala pe o to ile malea wa fano e wa momoia Keriso se manua ele ai se fa moimola e wa oti tato to e feira se manua ele se fa moimoi tua tu tunga mau pe na le tu mai Yesu Keriso se manua mai mau tato tala inga o me fai o me tato te afu ai o ru fia yo tato lima ile tamu fainga o tala inga lo fai nei se manu fo ele au alta to nunga potato fatu tua pe ana le tuma lava Keriso mata o tato o e mo mau pelo pita yo le wa tu mai Keriso o mana ia to tongi le tato o sala o fa pena le to no fo sala I tato o vanga mo mua se manua e to tupu mene pe ana fa pe e le to tu mai le Yesu Keriso melo na lua tato mo le ola ma le mana ona le tu manu malo Yesu Keriso ele fai po lusu malua ma le lua se fulu o matapu lava le e fa pe aule nei o to fa tuina mai Keriso na ye woti wa ave ma fa polpolo e o momoe wa o mai loti ona le tangata wa o mai fo to tu e woti ona le tangata a wa fa pe ona oti uma ya atam e fa pe fo ona fa olaina uma ya Keriso wa vai o maua tato wala o maua tato whaotanga o na Keriso Yesu le oti le sa ye tangata o tangata o atam a le uto e maua le ola o na uto e tu mai le li o Yesu Keriso le tia oa upu ala apostolo I le kalesia Filipe fa pei ina ia o lo o ia ma le mana lo na toi tu mai ma ia fa atasia o yona tinga o na ufa tu saina o ia teia I lona meliu fa mai upu ale apostolo Paulo mai ina ia o lo ia ma le mana lona tu mai plea e ele mana mata tia to tu mai Yesu Keriso ele ma fai e loti o na ta fia ta to li fa olo Yesu Keriso a wana tau mia e loti pe te yane ai fa lo ai o fisili le fa mai o fa o matia loti le manu malo le o tia o fea o ye lo manu malo le o tia o fea o ye lo tui le o fisili ne aisa o maua nei mata tia o le mana o na o tu manu malo le li o Yesu Keriso ele ngate leo tu se Paulo le kalesia e Efeso na fa pe ai ma le winga sili ese lava o lona malosi o ia I tatou o e fatuatua e tu sa malinga luenga lona mana tele lava na ia matuanga lue ai ia Keriso ina o toi fatuina mai o ia na ia woti ma fa anofo ia te ia I lona tu tau matau I mea o ile lana e ele mana matautia ea mo e fatuatua mai o le mana lena matuanga luea
i le taimi na maliwa i le li o Iesu Keriso. Whamai na toi whaatuina mai ai o ia na ia woti o whaanofo nei o ia i le tūtau matau o le atua le tamā. So se taimi o ato ea tātou tau sanga se mana onga i luma ia te ia tau nu o tulo le li o Iesu Keriso wa o ia lo whautua mo i tātou ia na whapea leo le li o Iesu tamā le atua le tamā o mana onga ia a se watari. Mana onga ni e se whanau tamā ia e loa o umana o whaia mo i lato. O le mea lo e na nau iai o umana whaia mo o he o no toi tū mai le li o Iesu Keriso. So se mea o na nau iai no loto, se mea o lo nau iai no tangata, o umana whaia o na le mana le toi tū manu maro, a wa ele ngata o tātou maua i le ola, a wa tātou maua i ma le mana matauti. Lo na tolu, o le toi tū manu maro Iesu, e whaalau lo ai le toi lalo popo satani. E leo to iai a se malosi a satani. Mo leo to iai. Wa ave ese nei. Na ave iai e atamu le amatanga le whato anga e te. Peita iane. O leo to i manu malole li o Iesu Keriso. O leo to i whafoi mai le pule na iave se. Awa mai na iai tātou. Awa o leo tau tātou. O le tātou fili. Upa Paulo le ka le sia i Efeso mta po ono al fai po suma le lua. Ai wa tātou te leo tau matangata. Aoli sili ma faipule ma leo po yule ne lo langi a to ma nganga leanga i mea o le langi poi vai i le au le tau matato e le tangata o le faintalo langa fa o la ina ma lo lang Christian e pe o tangata o tato fili le ai e le tangata tau matato o nganga leanga fa long foi fa mai o le sili ma faipule ma li o po yule ne lo langi a to ma nganga leanga i mea o le langi o la toia o lo fa sanga tau mai ai tato ai fa ngolongo le leia fa mai wa umana mai le pule mane mana le wa ese mai o tu mai nei ia Iesu Keriso ona o tu manu malo ia mai le oti mai le tunga mar le la fa pele Efeso momua fa i po lusu matasi le lusu ma le lua mai e sili le lava o ia ri sili uma matau dia tu si Efeso o le vaenga io le tau nei mai tato ai fa mai tala a Efeso fa mai wa sili lava ia li sili uma lava ma fai pule mai o malolosi ma li mai ngoa uma lava ta ua e ngate le langa le nei ai o foi le atari o ia tu foi mea uma i lalo na mai le se me o toi o i lalo ne o vai o le malosi o satan o te fa beatu e toi o i lalo vai o Iesu o i lalo foi o vai o le tangata na te fatu tua ia te o wa o ia te le mana ale fe mai ai e sili lava o ia le sili ma fai pule o e malolosi o e o iai ngoa i le olanga nei ma atari fa mai wa tu uma me uma i lalo le vai o le li o tato fa o Iesu Keriso e malai al mo le mau kolose lua al fai po suma le lima fa mai wa tu e seina e ia o li sili ma fai pule o na faalia lea o ia o i latou ia i loa uma o manu malo o ia ia te latou i le lava mea vi ia leli fa mai o matua fa ai loa mai leli o Iesu Keriso fa mai o ia tu e seina e ia li sili wa vese ele upuna fa ngale ngana fa pertalia o tes o le o to yese mea tau o le o to yese malosi wa ave es hina nei a wa fa ala wi loa display o le taimi na manu malo ai pe ua toi tu mai le li Iesu Keriso sa fa pena celebrate le langi le manu malo o le li Iesu Keriso ai sa wa umana fia le wala mo le tangata o manu malo o ia te la to umalava a fa pe alu se autau a Roma e fa pe o la to winga fai e a mai le tupu e toso fa tata mai le tupu e fa matanga i luma o tangata ma mai uma mea le tupu lea i lalo pule anga Roma pi e fa pena le mea sa iai le li Iesu Keriso ina ua fa tau o i lunga sa tau na e fa ngolongo fo i fa mai fa sa tau o ia te ia ai fa mai tusi i lunga o ia lava o le tupu o tangata i te ia o le tupu sili fo i le te tai o e se tupu fa mai tala Iesu na lava o e fai mai ai o ia o le tupu o ia o le li le ua uma le wha leo ngā ina uma ngā rue ngā le fili ua wha maina nei le fili ona ua wha peo le manu malo le li o Iesu Keriso
Awa o tātou manu malo nei, ia li sili ma whaipule, ma li o pōli ilu le nei lau langi a tau maanganga leanga, i mea o le langi, awa tātou te leo tauma tangata, alo tātou tauma le fili, al fili lea, wa umona manu malo e tātou li o Yesu Keusa. Ia iloa, o le manu malo lea o tātou li o Yesu Keusa. O tafi ese ai mea sa tutupu ia te oima. The resurrection power cancel our past. O loto nai, ma mena tupuai, o leo to iai te mea. Ina o to tu manu malo le li Yesu Keriso. O loto ngata tuai, ma mesa e olai, o leo to iai va ai le tua. A va ai le tua ia te oe, e va ai masi sila mai, ile li o Yesu Keriso, na ia fia le tongiola mo i tato. Ma na ia upo al kolosem ta upo e, mua sumatolu e suma le fa. Fa mai o tofoi, sa hoti lai mo leanga ma le per tumina o totino. Mai na ia faaola mai faatasi mai ia. Ina o faamanga loina ta toa mi leanga o malava. Ina o solia le tusi o la tatou ai talafu na no salai. I tu la fono sa te mai a te tatou. Na ave se hina fo ina le vai loto. Ma faa ma winai i fao le sata. Vai e se le manei o upuia na faie l'apostolo Paulo le Ecclesia ia Colossi. Fa mai o tātou na oti lang sala ma la miuleanga. Ai fa mai na ia faaola faatasi mai tātou mai ia oai Yesu Keriso. Ina ua faamangaloina tātou wang sala ma ua tātou le no fusala. Fa mai ina ua soloia le tusi o la tātou ai tālafu na no fusala. So se whaloloa ia so ia e whaimo le pole api ai tālafu. E whamau uma ia mea uma. Ai te loa e iei te whamau sa whapea o le whamau ina ia tātou wang sala ma meleanga. Sa whamau ina o mane mea uma. Peta iane ina ua maliu ke risa matua tumai. Fa mai a tātou whatu tua le toto leo le ke risa na whamaina ia tātou wang sala. Fa mai ua mama i tātou. Fa mai ua so loia le tusi a la tātou e tālafu. Bole o ko yeska ko e tālafu lungo le atua. La le tālafu. Le mele sa tātou se mang sala i le whamama. Ala le ua uman whamanga loina mo i tātou. Fa mai wale o tueno fusala i tātou. I le tū la fono sa te te mai a te tātou. Ai fa mai ua ame hina nai vai loto. Ma whaama winai i whao le satang. Te loso se mea tātou te se ai. Tātou te leo toianga sala pe tātou te nofu sala. O la ua umana tutu i lunga le whao satang. O mea sa tātou whaia. O mea lei, ma mea leanga. O mea sa whapea na tua inai oe, ma mea sa whapea na iuia i le manuia. O leo toi ese mea tutu e nofu sala. O tutu i uma i lunga le satauro. O le alofo le li e Yesu Keriso. Le tio a le tu se iana mta o suma le iwa. Fai upo tō se fulu. O whapea i le li ina o tautau lunga le satauro. Pa mai ua mahea ua tau nuku lea. Lani mea umana fai. Ua umana tutongi le tātou i tālafu. Ua le o toi aisu tātou tuana. O mesa tātou nofo salai. Ua whamamai na nei umana toto le li o Yesu Keriso. Ua vei tātou mai a mio tonu le atua. Ua vei tātou mai ua mio tonuina i ona luma. Ua whamamai na i tātou. Ua whaasarotoina i tātou. O nona ngā luenga na whaia le li o Yesu Keriso mai tātou. Ua mahea ua tau nuku. O leo toi aise anga sala. E toi vaia. Ai lo tangata ma lo tangata. Pe a wa iloa le leo le ri faola. Ma le li o toitu manu malo o Yesu. Le tio upo le atua e lo nanu. Fa pe maiai le Yeremia tosu matasi fa e po tosu fu malfa. A wa o te fa maangalo ya la tōwang a mio le anga. Ma o le toi mana tu wa la tōwang sala. Te lo e a fa maangalo le atua ya lo tangata ma lo tangata. E le toi mana tu e le atua. O tangata a whamangalo seis. E toi whafango mai ai lunga ma toi whailo mai pe au solita. O le atua, e le whapena le atua. A ona e te tonu mai tau tino i le atua o e tangata ang sala. Ai whamangalo oe we whatutua i hateia. Wa mama oe ona toto te mai ma moe. Le toto te mai ma moe o Yesu Keriso le whengenga na ia whaia mo i tato. Te loe, e le toi mana tua e le tua. La wanga sala. Sa isi te mai tae. Iu te ia sa whapeona i se sauni. O na ilo le teimi sa whapeona halua le vi inga. Ai whalongo atua. O ile teimi fo ilele ua
Ua ngā lua ele nganga o le atua o na tautala mai leo te ngata i ngana esi. Whalongo tu tēne lea. O le ngana i utaia le tala no mai. Tau uma mai ai mea lo na olanga. Mea na iai ma le angasala ma le loto wo o iai. Alo alua hali perfetanga. Wa le mawhai al tēne leo na tawe. Mo mo e lo i lunga. Sa ili tangata. Le sa ia whai le upu wha perfetanga i le tai au. Whamai lo leo lana tala. Wha mole mole ai. O mea uma ia sa tala no mai ai. O lo tangata lea. Ai pangana. E iai ale me tasi. Le me tasi sili no masi siai. E te le ta ua mai ate. Whapea leo le upu o le sa. Whapea na mai le upu whapewhitanga le ngales. Whamai vai ai. E le o toi mana tua e le tua. Ina ua whamangalo e le tua. E le toi mana tua e le tua. Sau me se se o na lumo. Ai se a. La ngai whaangalo. E whaangalo ma whamangalo e le tua. Na te le toi mana tua. Whape ese me se seo e ui aima se meo e taua vina. Se mea fo olo e nofo polo ngai wana o oe amano tangata. O te whape atu ia te ai. O le toi tu manu malo le li o Yesu ki miso. O ta fie se hai lo tuanai. A ua mai lo lu manai fau. O lo iei wha moe mo a tai au. Ma le manuia o saunia e le tua. Me lima me munuri. O le toi tu manu malo Yesu. O wha mautua i lava. O ia lava o le atua saifua. Surely he is God. O ia lava o le atua. I le tusia Ioane. E fitu le lei va venga na whaia le li o Yesu Keriso. I mata upo e lua sa whaia e le li o Yesu Keriso le suingo le vai e vema waina. I mata upo e wha na wha malolo ai le atali o se li i mai kapa Naomi. O le sa na una watu i le li ina ia malolo si o na atali. I le mata upo e lima na wha malolo ai le tamale le ta elenga i petesa. An mata upo e ono na whanga i nai le lima awheo tangata. Na o tanea ai le whai taulia ai e tina ia mawhana. O nta upu lava le ono na sa vali ai le li o Yesu Keriso i lunga le vai. Ai hau me lolo nta upu le sifu matas. Ai wha malolo ai lo e le li ia pe toi whaatuina mai loa e le li i la salo. Le sa wha peo nauti il tunga. O nei va venga umana whaia e le li o Yesu Keriso. O te wha peatu ia te e. O nao ni tala tuu, ma ni tala tuu talinga. O nao ni wha maumonga, ma ni tala wha solpito. Pea na wha pele toi tuu mai oi e i le asoto. O nao ni wha maumonga, ai sea, a wa ana le toi tuu mai oi e. E leiloa, oi e lava o le atua soifua. Mantua le tala lili o Yesu Keriso le na whai. Oi e lava o le toi tuu mai ola. Monia. Ai vai matau tio le tu leo le Yesu Keriso fa mo tuina. E moli mau ye mataio. Moli mau ye Mareko. Moli mau ye Luka, moli mau ye Ione, evangelia. Ai vai tu sile. E ese no fuanga na tusia. Ese foi tau sanga na tusia. E ese foi mena tusia. Ai vai ai e tasia le la toma. Le aia ese mesana mau. Ai vavai ai a mata mai. Fa mai o le aso o le vai sabati. O le rua yaso. Tu sale lei. Ai ese mena tu si mai. Ese tau sanga na tu si ai. Ai tu sale lei moni mauia. O le tu sa moni mauia. E lo ai. E fa mau mia le tu. Fa mai mi tapu nia le tu mau. Aua matala nei le tunga mau. Wale o tō iai o ia. Moli mau mai e tutusa uma. Fa mai wale o tō iai o ia. O tō tū manu maro. Moli mau ne e wha. E au tasi uma. Le tiwa wha pēa le upo a le li o Yesu Keriso. O wha o matia o e oti. O na o le manu malo. Ma wha pēa i fwa i leo tia. O whea iai lo manu malo. Leo tia. O fi ilo tui. O manu malo. Le tahari i whaola. O Yesu Keriso. E tiola na tala na whai a Maria. Ma Mareta. E le mata apo suma tasi. O le tusi leo tusi e fo e Ione.
Whamai oa o nei o le toi tū ma le ola. Mai o le whātua mai e te e ui lava i noti. Ai ola lava ia. O tangata ola uma o e whātua mai e te e le o lava i le oti e whamavau. Po e te li tonu mai ea i le nā mea. O le vesili e te oi. O e te li tonu ea i le mana matautia o le toi tū manu malo i Jesu Kiriso. Mana tua o le whaasata roino le li o Jesu Kiriso na whailo mai eilo na lofa malo na ngalei malo na lofa silisili ese mo oi ma. A le toi tū manu malo i Jesu Kiriso o whailo mai ai le mana matautia o le tua o le mawhaia i le oti o na tau whiwhio ia e le mawhaia i tunga mau o na puipui o ia au o toi tū manu malo mai o ia. I le tusi a kenese i le whenga inga tuai i le amatanga o le tusi pa ia na whau ai e le tua tangata. Whau mai ai le palpala o nei a mānawa lea wa whahola le tangata. Le tangata le nga sala masise le lawana fola iai o le a whanau le tama na te tui momo le uro ngata. Le tama le o Jesu ke viso lea na mānawa le tua i le whaatusa o le tangata na whaia maola mai e le tangata pita iane o na ua le usita i le tangata ma walu ese mai le tua o le na wabai e sehina mai e o ia ma ua le mwhai o toi mafuta ma le tua ai o mai i le whenhinga fo e le toi mānawa le tua na maliu le alo le tua se ia toi whahola mai tangata se ia toi whafo i le tangata i lo na tūlanga e pe o na iai le amatanga na mana o ai le tua ina ia se mafutanga wahala lata le tangata mai ia. Whamai ina ua umana whaile lalolangi. God was lonely. Pe ua nofo toa tasi le tua. O le ana ia whapele. O mai a tātou whaia tangata o tātou whatusa ia whapei fwoi o tātou pita iane. E lei whaumiumia le mafutanga. O na ua whapeo na oti tangata i le nganga o na ua leu si ta ia te ia. Ia iloa o whaola ina nei i tā ua, o no le alofa o le li o Jesu Kristo. O toi tū mai nei le li o Jesu, le matautia lea o le toi tū mai o le li o Jesu Kristo. A wana le toi tū mai le li o Jesu Kristo, se manu tātou te le mawhai o na toi tū, ma tātou whaamoe i e woti o ia te ia. Se manu o le au ngā le tātou tala inga lo whai nei. Se manu o wha le au ngā ino tātou whaatua tua, ma vei tātou matangata pepelo, i le ngata fo i lea, e no fo sala pe i tātou wanga sala ma me uma. Pe te ane ana le tū mai le di Jesu Kiriso, tātou te le maua le hola, ma le mana matautia, o no me waia saunia mo i tātou. Se manu foi, whape nei lau, o lo tātou polonga lava ia satani, ma le au, mana au, ma le whiki. Ai pe te ane, o lea o manu malo le di Jesu Kiriso ia satani, o manu malo foi tātou ia te ia. Se manu e le tawhia sea lo tātou tangata tuai ma me sa tupu iai tātou. Pe ana whapea le toi tū mai Jesu Kiriso. Ana le toi tū mai foi le li o Jesu Kiriso. Se manu tātou te leiloa o wha mamaina o tātou tōnai ma mea tātou uiai. Au o mangalo i tātou o na ia. Upua le li o Jesu Kiriso. Wau nei le ala le upumoni ma le ola. Le ala tu lava se tasi le tama pe ale ui mai atea. Ana na upo lena whaia Maria, ma Mareta e whapea. O au nei, o le toi tū ma le ola. O le whaatua tū mai a tia. E ulawa noti, ai ola lava ia. O tangata ola uma fo e whaatua tū mai a tia. I le o lava i le oti e whaavavau. Po ua e tai tonu mai e le nane. Rusili a tia ai. Ua e tai tonu e le lofa le o le atua. Le awha oe le nei, wha mai whai umi o tātou iei nei. E leo maua se whala au po se tū. Ai a te oile li o le ola. Po lea le ungo nei mea uma. O lo iei le ola e whaavau o whaatali mai mo tātou. O le ola le whaavau e te mawui nei le asole nei. E te le tau whaatali se ia maliu pe te oti. O nei maua lea. E te maua e le asole nei. Pe au e te tonu o ia lava o le li o le ola. A whapea te tonu whatuatua ia te ia. Nā le whaia lava upo le leititara. Le li eri, le atua, wa o le tangata sala. Whaafitai wa e maliu, wa e toi tu.
o manu malo ai i le oti. O mau le ola ona oe. Whaaftaitele Yesu. O na uwha mangaloina o mangsala. O na lo toto pa ia. Whaaftaitele. Amen e ma amen. Hau mele e whia le te talo. Sa ilisa mafutanga po se kalesia. Ia o inai le upo le tua. Whalo tutele inai lo tangata. Ila usawalinga fau mai ia. Ai le ngata ilea. Te talo. Wala au ia te ia. I te mi umo te toi loa. Whamanu ia tele le tua ia te oi. E manuia me tango iei o lima. E manuia lo walu fafo mo lo toi foi mai. Manuia foi le me panu iei o falao. O whamanuia ngai ia mai a tato. Aisa. O oe o le whamanuia ngai isi. Ona umanuia i tato. Ona tato o tua Yesu Christ. Whamanuia tele le tua ia te oi. I na hela stoile le tua aso. Ona Yesu Christ le tele le li whaola.